Hi everyone and welcome back. We're heading into episode 2 of Theory of Love. Kai. It's really sad to see Third being used the amount he is just in one episode and how callous and selfish Kai doesn't realize he is being. I mean, everyone else around him can tell just what kind of person he is. There is a great touch of comedy in this show as well, such as the minor character calling him a dog, or Third crying and the shower stops working so he pours a water bottle on his face. This show is great at reeling you in the sad moments, but really making you root for the characters. It lets you kind of lose yourself in those moments and realize you can have a plethora of feelings. I feel like you go through an emotional roller coaster just in the first episode alone. The look he gives to จำที่ผมเคยบอกได้ไหมครับหากเปรียบชีวิตเราเหมือนหนังถามว่านานเท่าไหร่ไอ้สัตว์มึงช่วยตอบคำถามกูดิ yeah 3 ปีฮะ3 ปีตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเชี่ย so long แล้วมึงก็ทนเก็บไว้ตลอดเลยเนี่ยนะจะปิดมันอีกนานแค่ไหน until he dies คงตลอดไปอ่ะอีกปีเดียวเดี๋ยวก็เรียนจบแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันนะเว้ยว่าคนอย่างแม่งที่ไม่เคยรักใครจริงจัง that's ถ้าสัก true วันหนึ่งอะจะรักใครจริงจังขึ้นมาสักคน he loves with all his คน heart คนนั้นจะเป็นได้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูท้องตัดละกันว่าต้องแก้อะไรเพิ่มเปล่า he's so good at editing but he never turns up เป็นห่วงเสียงตัวละครมากกว่าขอให้คนถือบูมอะเข้าไปม่อสาวไอ้อันนี้จริง exactly that's true he doesn't care about this film ทำไมมึงอะไม่ลองหามาคบคนดีๆบ้างแบบคนที่อยู่ใกล้ๆตัวมึงอะไรอย่างเงี้ยใครวะมึงลองคิดดูดีๆ you cannot even คิดดีๆ subtle ด้วยคนที่ไปไหนก็ไปกับมึงอยู่เคียงข้างมึงเสมอเดี๋ยววันนี้มึงไปบอกน้องๆเขาด้วยนะว่าเราไม่ว่างเซลฟี่ด้วย who says that for you see not even for you รู้ป่ะตอนเนี้ยเด็กนิเทศทุกคนน่ะยกให้แม่งเป็นผัวคณะเลยนะเว้ย oh เพราะแม่งแบ yeah บอบอุ่นใจดี unlike เข้าถึงง่าย Kai แล้วแม่งมันสนิทกันตอนไหนวะ I อันนี้กูก็ไม่รู้อ่ะ yeah but to be honest they can have friendships outside of you กับ guys น้องอะเฮียละกูเปิดตลอด well you obviously did forget to turn it on เสียงแอมเบียนป่าต้องอัดด้วยเหรอวะ of course you กูเตือนมึงอีก do ครั้งแล้วว่าซีนไหนที่มันสำคัญนะมันต้องเอาเสียงจิ้งหรีดเข้ามาช่วยไง how is he going to pass this course when he doesn't seem to really care ก็นี่กูสร้างโอกาสให้มึงเลยนะเว้ยมึงอาศัยจังหวะเนี้ยใส่ภาพแล้วมันไปเลยไปดิรออะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูไปอ่านให้ดีเฮ้ยหูฟังแม่งเป็นไรวะเสียงแม่งอู้อี้เหมือนจะพังเลยอ่ะ and you get a lot of static white noise ถ้าไม่มีมึงเนี่ยชีวิตกูจะอยู่ยังไงวะเวอร์ละรีบอัดเลย I know he just means it in a friendly way but it's true see moments like this makes you realize there could be something between them when Kai does these really sweet gestures the camera work ไอ้ค่ายกูมีอะไรจะบอกอะ mm-hmm ชอบบรรยากาศแบบนี้เหมือนกัน I mean how do you tell someone after 3 years that you like them พี่เตอร์ใช่ไหมคะ and you are หนูฝากให้พี่ค่ายเลยค่ะ she's now in the shipper I did think she would have a good career after this โอ้โหนั่นแหละนั่นชื่ออีกคนนึง you don't even know the girl's มึง name ว่ากูนัด I think that speaks more about you การตอบแทนนี้ปะวะก็แล้วแต่มึงดิ พี่ค่ายชอบของขวัญหนูหรือเปล่าคะพี่เติร์ด yes he does so do you want to go on a date with him as a thank you วันนั้นกูไอ้ค่ายไปอัดมาเพิ่มอะพวกเสียงเดินเสียงย่าอะไรเงี้ยอ๋อแล้วเป็นไงบ้าง nothing ดีนะ happened
ได้แอมเบียนดีๆมาเพียบเลย ใช่ มันไม่ง่ายนะเว้ยทู Yeah. ถ้ากูเป็นคนอื่นอ่ะ กูคงบอกไปนานแล้ว แต่นี่กูเป็นเพื่อน ถ้ากูบอก He ไปแล้วมัน always looks like he's going to cry. กูไม่อยากเสียเพื่อนนะเว้ย Yeah, splicing sounds together. Uh-oh. ค่ายกูรักมึง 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 He does cry very well. แม้ไม่ได้เหมือนกับใคร แต่ฉันเองก็พอใจ แค่ได้รักเธอ เวลามึงเครียดอะมึงชอบขมวดคิ้วอย่างเงี้ยถึงเนี้ยไอ้สัสหน้ามึงเนี่ยย่นเหมือนหมาปากเลยหน้ากูไม่ขนาดนั้นปะไอ้ค่ายนี่มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยไหนบอกจะรีบตามมาไงนี่แม่งจะเลยเวลาฉายโฆษณาแล้วเนี่ยกูอยู่ข้างหลังมึงนี่แล้วไงไอ้ค่ายใช่เวลาปะไฟมันแยงตากู He's asleep again. He cries really pretty. It really sucks. ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมไหมแต่เวลาดูหนังในโรงเราร้องไห้ทีไรมึงเห็นได้ไงอะเมื่อกี้มึงหลับกูแกล้งหลับแอบลุ้นมึงใช้น้ำตาเนียนๆเนี่ยหนุกกว่าดูหนังอีก หนังแม่งน่าเบื่อ See, things like that. เสียเวลาต้อง80 นาที Things like that shows that there's something more for Kai in third. Because it's confession to someone that you felt something for years. What is going on, Kai? แค่เบื่อกับการเปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อยๆแบบนี้เฉยๆว่ากูจะพอละกับผู้หญิงที่ไม่ได้รักกูจริง But you don't really love them either. Didn't tell him in the end. บอกก็เฮียแล้วแม่งกูจะมาหามึงทำไมอ่ะอะไรของมึงเนี่ยมึงกลัวอะไรไว้เติร์ด ไอ้เติร์ดมึงจะหายนานปะวะ Until he finds the perfect เสือก movie. มาตอนกูจะปิดร้านอีก มึงช่วยกูเลือกหน่อยดิว่ามันมีหนังรักที่มีซีนสารภาพรักดีๆอ่ะมันมีเรื่องไหนบ้าง What kind of love confession? แกมาทำอะไรเอาตอนนี้ชิ้นคืนดีกับมิวแล้ว That wig. หากเต็มใจจะโดนรบกวนก็จะชวนมารวมหัวใจ What I really like about this is from the actual movie, play-by-play back of the actual scene, and what they do is just in time. But the dance movements, coming down the pole, the smile here is literally what happens in the movie. Completely the same, the exact same. They did such a good job. I bet they had to really study that scene in 10 Things I Hate About You. Before we get into that scene, I have a really dislike for the actual scene in Love Actually, because it's the moment a guy's best friend confesses his love for the guy's girlfriend. So as sweet as the moment's supposed to be, it's not in my eyes, because he's confessing his love for his friend's partner. And if you watch the movie, you'll find out how she feels about that. But to me, that's not something a friend is supposed to do. It just really, that scene always bothers me, because it's something I personally do not like and I'm against. But I guess each to their own. But I just think it's not a good look for the people in that scene. I mean, technically, he doesn't have a girlfriend like that. He breaks up with them. หวัดดี Does he?
ชอบ you. มึง Oh, technically he's confessed. ตอนนี้กูยังไม่อยากมีใครอะ He's so oblivious. แต่ก็ขอบใจมึงมากนะ รักมึงนะเพื่อน กูทำอะไรอะมันก็อร่อยหมดแหละ นี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่เอามา วันนี้ใช่ไหม Why จี would นี้ he ใช่ไหม just take his phone? ขอดูก่อน วันนี้เหรอบอกกูก่อนเอามาไอ้เติร์ดเอามาเฮ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย เอามาเฮ้ยอย่ายุ่ง แม่งเอ้ย กูว่าแล้วไอ้เชี่ยค่ายแม่งโง่ แต่กูไม่คิดว่ามันจะโง่ขนาดนี้อะกูอะมีแผนให้มึงอะแต่ต้องใช้ความหน้าด้านของมึงหน่อยนะเว้ยไอ้เติร์ดยังไงวะ It's really bad, right? โอ้โหเติร์ด He just watches him. ร้องกูจะร้องตามเลยเนี่ย Look at him. He doesn't สอง care. ห้องนอนแบบมึงไปนอนห้องกูได้นะเติร์ด นี่มันจะดีเหรอวะบอล ดีดิวะ เพื่อนเดือดร้อนก็ต้องช่วยเหลือกันบ้าง Yeah, but at least he tried to help him. คืนนี้ Kai เลย didn't เดี๋ยวกูจะปิด care. ร้านพอดี Why is there pizza on your bed? เฮ้ยไปนอนห้องกูดีกว่า Oh, now you ห้อง say ไอ้ it. โบแม่งเล็กไปว่ะเกรงใจมัน เกรงใจเพื่อนแม่งด้วย เยอะเลย ถ้ามึงใจดีขนาดเนี้ยงั้นสกินแคร์กับน้ำหอมเนี่ยกูใช้ของมึงหมดเลยนะไอ้สัตว์ถ้าจะแชร์กับกูขนาดเนี้ยเอาตัวมาแลกเลยดีกว่า Why does he say those weird Okay, go on. things? ไม่เอาใจไปด้วยอ่ะวันหลังมึงอย่าไปพูดแบบนี้กับใครนะทำไมอ่ะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะหลงมึงอะดิ คนอื่น See, เขาหลงกูหมด moments like this. ยกเว้นมึงนี่แหละ Why is there lips on that light? He doesn't usually cry. And showing it in front of Third. And hello, you. ร้านจะปิดแล้วเหรอคะพอดีว่าจะมาสั่งกาแฟนะคะ อ๋อ ยังครับ ร้านนี้ปิดดึก เชิญด้านในก่อนเลยครับ Yeah, but she seems to be coming in very, very late. ชอแชง Confession 36 พี่เต๋อ To Kill a Mockingbird เรื่องนี้เก่ามากอะ And it's a ถ้าสน good ใจเช่า one. หนังนะครับ แค่นำหนังของตัวเองเนี่ย1 เรื่องมาแลกกับทางร้าน หนังอะไรก็ได้เลย หลังจากนั้นเนี่ยก็เช่าได้ตลอดเลยHe's 80 pretty slim there, but how he looks now, Mike ขอบ is. คุณที่แนะนำหนัง I ให้นะ mean, he's had a complete transformation in his body. ขอโทษนะครับ พอดีเดี๋ยวต้องทำบัตรสมาชิกอะครับ รบกวนขอแค่ชื่อเล่นก็ได้ อันนี้เธอชื่อ ป่านค่ะ ผมโบนะครับ ยินดีที่รู้จัก That was episode 2, Theory of Love, titled Love Actually, based on the movie Love Actually. I already spoke about my dislike for that particular scene, not in this, the actual Love Actually scene. I forgot how good this second episode is. I loved the show from the first episode, but I feel the second episode is so much stronger. We're really getting a sense of just how much turmoil Third goes through and how much his heart continuously breaks and gets broken by Kai without Kai really knowing what he's doing to him. But then Kai will say certain things that are so sweet, so romantic, and something you don't usually say to a friend. I don't know how women do that, but men don't tend to say these things that he says about how special Third is and people will fall in love with him. Just these type of things that makes you believe that they could be a couple. I like how they use 10 things I hate about you to
to represent a scene, and they did it verbatim. That's how it happens in the scene. They're coming down the pole, movements, smile, and they added apart from that, they added great comedy in this. 2, pretending to cry and being a terrible actor. He did a good job at that. And also, 3rd is sneaky, and it's that I know it's his way of trying to confess, and he did actually confess multiple times in this episode. I just really love this episode. I think it's also the actors. Off and Gunn have grown so much and are so comfortable with one another that it translates onto what you see. This is probably going to be just for patrons. This is a bit gossipy, so I'm not sure how I feel about this element, but I've always felt Gunn was not straight in real life. My gaydar goes off with him. Also, I've never ever known another guy to kiss another guy in the neck and to show the affection he shows off. I'm not saying they're a couple at all, but I feel like this was a movie, a TV show made for the actor. I feel like he can emote so much because of his own feelings, but then I don't know, because apparently Gunn is quite standoffish if someone else, another male, tries to actually show him affection, so maybe he's not gay, but these are just rumours. I need to stop that. It was just, I've always felt he was gay, and that's why he's able to play these roles so well. And I don't think he'll be doing another BL with Off ever again. I don't think Off will be doing them. I think we've kind of has to let go of that generation of actors. But anyway, just everything about this episode I liked, including the end part with Pan and Bone. I thought that was really sweet. You could see Bone's attraction, but then they're always attracted to every woman that's around them, so we have to take that away because they are young men and their libidos are high. But I even thought that part was just nice. It was just a nice little kind of more mature interaction than what we've had from any of the other characters. And I think that represents Bone already, that he is probably the most mature out of all of them in the group. And I really like 2 and 3rd's friendship. I think 2 really cares for 3rd and wants the best for him. I know they do little silly moments, but I think overall his heart's in the right place for his friend. Thank you for watching. That was episode 2 of Theory of Love, and I will be back next week with episode 3.